En el horizonte, la sabana despierta como un océano dorado. La cámara sobrevuela acacias, desciende entre brumas tibias y encuentra a Anfalme, un león solitario recostado sobre una roca, la melena peinada por el viento. Sus ojos, fijos en la distancia, reflejan cicatrices antiguas y un cansancio digno. Un corte nos lleva a una hembra de antílope a punto de parir, buscando con urgencia un claro seguro. La música pulsa como un corazón. En África, cada amanecer ofrece una promesa y convoca a la sombra que la persigue. La sabana no es un telón, es un carácter vivo. Allí, las estaciones no solo cambian el color del pasto, redefinen el destino de manadas enteras. Ñus migran como ríos de músculos, cebras traman defensas en patrones, buitres leen el aire igual que los sabios leen un libro. Todo encaja en un engranaje milenario. Donde hay agua, hay vida. Donde hay vida, hay disputa. La belleza es un lujo que debe ganarse. La vigilancia, una religión sin templos, solo con horizonte. Su nombre significa rey, pero gobierna sin corte ni estandartes. En su juventud, el filo de una derrota lo expulsó de la manada. Desde entonces, camina con la dignidad de quien aprendió a estar solo, leyendo vientos, midiendo distancias, ahorrando cada estallido de fuerza. Sus cicatrices no alardean, explican. En el crujido de sus pasos hay memoria y cálculo. En su silencio, hambre y paciencia. Anfalme conoce la matemática de la supervivencia y la paga a diario. En un hueco de hierba alta, la hembra de antílope se detiene, tiembla, resiste, y al fin el cuerpo cede a la vida. La cría cae, húmeda y frágil, con las patas como ramas recién nacidas. La madre la lame, invocando calor y pulso. El mundo cabe en esos ojos inmensos que todavía no entienden lo que significa existir aquí. La llaman Malaika, ángel, porque toda cría en África necesita un milagro y un nombre para intentar quedarse. El viento es mensajero y juez. Trae a Anfalme un perfume inequívoco. Placenta, leche, aliento tibio de recién nacida. Para un león hambriento es campana y mapa. Las fosas nasales se abren, la mirada se afila, el cuerpo se desliza como un compás que encuentra su norte. Cada brizna de pasto apartada, cada pisada sin ruido, reduce la distancia entre la ley y su veredicto. La madre de espaldas siente lo que no ve, el peso de una presencia antigua. La hembra gira, golpea el suelo con furia, finta, intenta dibujar una amenaza imposible. Anfalme no desperdicia movimientos, su eje es la cría. El miedo es una cuerda tensa entre la decisión y la pérdida. La madre comprende la geometría del abismo. Quedarse es morir los dos. Huir es conservar la posibilidad de volver a parir. Atraviesa el claro en un estallido de músculo y polvo. Malaika queda a la intemperie del mundo, sola como un suspiro. Anfalme se detiene a un aliento de la cría. El guión de la sabana dicta un final rápido, pero la realidad, a veces, edita. El león inclina la cabeza, huele, exhala un sonido grave que no es rugido ni amenaza. Malaika, ignorante del catálogo del miedo, lo mira. Hay un segundo en que el tiempo se contrae, como si el sol aguardara una respuesta. Donde debía haber colmillos, hay duda. Donde debía haber sangre, hay silencio. El rey sin corte elige un rol que la sabana no reconoce. Se echa entre la cría y la hierba alta, como si su cuerpo pudiera ser muralla. A lo lejos, un par de ojos de hiena titilan y se apagan ante un gruñido bajo. Anfalme no caza, custodia. La cría, temblor que aprende, se arrima a ese flanco cálido. Nadie aplaude en África, pero el paisaje toma nota. La ley se ha doblegado 1 centímetro, y ese centímetro vale una vida. La cámara se aleja en contraluz. 2 siluetas improbables recortadas sobre un charco que arde en reflejos. La música baja como una plegaria. Lo que están viendo no es un mito ni un truco, es un pacto. ¿Cuánto puede durar?
¿Qué precio exigirá la sabana por este milagro? Pausa. Si esta historia ya tocó tu corazón, deja tu like, suscríbete y cuéntanos desde qué ciudad nos miras. En la parte 2, veremos los primeros días de esta convivencia imposible y por qué la ciencia no estaba preparada para explicarla. La sabana se había quedado inmóvil aquella mañana. Donde antes reinaba el rugido, ahora reinaba un silencio que parecía hecho para dos. Enfalme y Malaíca compartían el mismo espacio, el mismo aire, pero venían de mundos destinados a destruirse mutuamente. Lo que los unía no era la lógica, sino algo más profundo, un hilo invisible que el viento apenas podía tocar. Aquella convivencia, imposible por definición, comenzaba a escribir una historia que ningún depredador ni presa habían contado antes. Los primeros días fueron un ensayo de adaptación. Malaíca, aún torpe, seguía a Enfalme a cada paso, como si lo reconociera desde un sueño antiguo. No comprendía el peligro, porque no conocía el miedo. Y Enfalme, que había pasado la vida oliendo la fragilidad como promesa de alimento, descubría en ella un motivo diferente para rugir, proteger. Cada vez que el cielo rugía en tormenta, Malaíca buscaba refugio en su costado, y el león, sin entender del todo por qué, se mantenía despierto hasta que el trueno moría en la distancia. Con el paso de los días, la relación se volvió más tierna, más cercana. Malaíca comenzó a rozar su hocico contra la melena del león, un gesto de afecto ciego, y él, acostumbrado a los golpes, al hambre y al aislamiento, respondió con una suavidad que ninguna batalla le había enseñado. La sabana, acostumbrada al eco de los rugidos, ahora presenciaba la calma. Era como si la naturaleza se permitiera un paréntesis de ternura en su guerra perpetua. Pero Enfalme seguía siendo un cazador. En las noches sin luna se alejaba para cazar a escondidas. Regresaba con el hocico teñido de rojo y antes de acercarse a Malaíca se limpiaba con la lengua hasta borrar el rastro de su otra vida. Aquella dualidad lo desgastaba. El león que devoraba y el león que cuidaba. Sin saberlo, estaba luchando contra la herencia más poderosa de su especie, la del hambre como destino, y cada día que la cría respiraba a su lado, Enfalme ganaba una batalla invisible contra sí mismo. El fenómeno no pasó desapercibido. Desde vehículos distantes, biólogos observaban asombrados. Documentaron el comportamiento, lo analizaron, lo debatieron en silencio. Nunca antes un macho adulto había protegido a una presa viva, mucho menos durante semanas. Algunos lo llamaron instinto desplazado. Otros hablaron de soledad traumática, pero lo cierto es que, por primera vez, la ciencia tuvo que aceptar algo que no podía medir, la empatía salvaje. Aún así, la sabana no conoce treguas. Hienas rondaban el perímetro de aquella extraña alianza, atraídas por el olor de la juventud y la promesa de una comida fácil, pero Enfalme se interponía cada vez, rugiendo con la furia de quien defiende un linaje, no una presa. Los chacales aprendieron a reconocer su sombra y los leopardos a mantener distancia. Aquel vínculo improbable había nacido bajo amenaza constante, pero la fragilidad se volvía fuerza cuando el amor, en su forma más primitiva, decidía quedarse. Malaíca crecía. Sus patas se afirmaban, sus saltos eran más seguros. Empezaba a entender el ritmo del viento, la dirección del peligro, las señales de Enfalme. Había aprendido el lenguaje del depredador sin dejar de ser presa. Y en esa paradoja encontró su lugar en el mundo. Ella no pertenecía ni al rebaño ni al rugido, sino al espacio entre ambos, el territorio de lo imposible. Los científicos lo llamarían una anomalía conductual. Los pastores masái lo llamarían un presagio. Pero para la sabana era un equilibrio temporal, una grieta en la ley natural que revelaba otra verdad, que la vida no siempre obedece sus propias reglas, que, a veces, el instinto cede ante el misterio.
y que incluso un león, rey de la caza y del miedo, puede descubrir que proteger vale más que dominar. En el horizonte, mientras la sabana se estiraba bajo un sol despiadado, el aire vibraba con el zumbido de los insectos y el eco lejano de las manadas migratorias. Allí, entre sombras y reflejos, Enfalme y Malaika se movían como una contradicción viviente. Él, una masa de poder y cicatrices. Ella, una nota ligera entre la hierba alta. En ese mundo donde cada sonido podía ser sentencia, habían encontrado una forma de equilibrio. Un pacto silencioso en el que el instinto se doblaba ante algo más grande que la necesidad. El día comenzaba con la misma coreografía. Enfalme avanzaba primero, olfateando el aire, midiendo cada brisa como si pudiera leer el peligro antes de que existiera. Malaika lo seguía a distancia prudente, confiando en el peso de su sombra. A veces se detenían bajo un árbol y él, con ojos entrecerrados, vigilaba el horizonte mientras ella pastaba tranquila. Ningún león debía comportarse así, pero Enfalme ya no pertenecía del todo a su especie. Había cruzado una frontera invisible, la que separa la supervivencia de la compasión. El equilibrio, sin embargo, tenía enemigos. Una tarde, el viento trajo consigo el olor agrio de las hienas. 6 sombras emergieron de entre los matorrales, coordinadas, impacientes. Las risas cortaron el aire como cuchillas. Enfalme se irguió, tensando cada músculo, su melena levantándose como fuego oscuro. Malaika se escondió detrás de él, temblando. En el primer rugido, las hienas vacilaron. En el segundo, retrocedieron. En el tercero, huyeron. No por miedo a los colmillos, sino al aura de algo que la naturaleza no entendía. Un león defendiendo a quien debía devorar. Pero no todos los enemigos tenían risa ni garras. En la noche, el hambre regresaba y Enfalme debía cazar. A veces se alejaba kilómetros, regresando exhausto, con las marcas del combate en el cuerpo. Otras veces, la sequía lo obligaba a ayunar, mientras Malaika, ingenua, buscaba pasto entre la arena. Aún así, él nunca la tocó. Era como si el vínculo con ella lo purificara, como si cada día sin traición reforzara algo sagrado en su interior. La bestia que había matado para vivir ahora sobrevivía para proteger. Con el paso de los meses, Malaika creció. Su cuerpo era más ágil, sus patas más firmes, pero su inocencia seguía intacta. Intentó acercarse a una manada de antílopes, impulsada por una nostalgia genética que no entendía. Sin embargo, los demás huyeron apenas vieron a Enfalme observando desde lejos. Aquel intento de regreso terminó en silencio. Malaika volvió junto al león, confundida, sin saber si pertenecía al miedo o a la ternura. En ese gesto, la sabana pareció sonreír. El mundo había cambiado su orden, aunque fuera solo por un suspiro. La convivencia enseñó a ambos a leer el lenguaje del otro. Malaika aprendió a reconocer las señales sutiles. El movimiento de la cola de Enfalme, el ángulo de sus orejas, el tono de su respiración. Él, a su vez, entendió cuándo ella tenía sed, cuándo el peligro la inquietaba. No necesitaban sonidos, solo miradas. Era una comunicación antigua, como si la vida misma, cansada de su guerra eterna, los usara para recordarse que el instinto también puede aprender a amar. La estación seca llegó sin clemencia. El polvo cubría la tierra, el aire quemaba los pulmones. Enfalme y Malaika caminaron juntos bajo el sol vertical, buscando un charco que no existía. Las costillas del león comenzaban a marcarse bajo la piel, pero sus ojos mantenían el fuego. Cuando al fin encontraron agua, Enfalme bebió después de ella. La prioridad era su protegida, no su sed. En esa renuncia silenciosa había más nobleza que en cualquier rugido. Una noche, el cielo se encendió con rayos. La lluvia cayó como un perdón y la sabana renació. Malaika corrió bajo la tormenta, saltando entre los charcos, mientras Enfalme la observaba en calma. Por un instante, ella parecía bailar con el trueno, libre y eterna.
Y él comprendió que había cumplido su misión. No era su padre, ni su rey, ni su dueño. Era su guardián, el muro que el destino había puesto. El sol había cambiado de ángulo sobre la sabana. Ya no ardía como fuego joven, sino que se hundía con un cansancio dorado, como si el tiempo también envejeciera. Malaika ya no era la frágil criatura que una vez tembló bajo el aliento de Enfalme. Su cuerpo se había estirado, su andar era ágil, sus ojos reflejaban la conciencia de estar viva en un mundo que no perdona, pero con su crecimiento también había llegado algo nuevo. Una inquietud que ni siquiera el león podía comprender. Era el llamado de su especie, un eco lejano que la instaba a mirar más allá del territorio que había compartido con su guardián. Cada tarde, Malaika se detenía frente al horizonte y observaba las manadas que pastaban a lo lejos. Las veía moverse en sincronía, sus cuerpos formando olas en la hierba alta. Había algo en esos movimientos que la atraía. Una música silenciosa que su corazón recordaba sin haber aprendido. Enfalme la observaba desde las sombras, sabiendo que esa curiosidad no era peligrosa, sino inevitable. La sabana no detiene el ciclo de lo que debe ser, solo lo retrasa para enseñar el valor de perder. Las señales de la separación se hicieron más claras con los días. Malaika comenzaba a alejarse por periodos más largos, probando su independencia, midiendo la distancia entre el miedo y la libertad. Enfalme no la seguía de inmediato, como solía hacerlo. La observaba desde una colina, inmóvil, aceptando el proceso con la resignación de un sabio que ha visto pasar demasiados soles. En sus ojos, el amor ya no era posesión, era permiso. El permiso de irse, de volver al flujo natural del mundo, de encontrar su destino más allá de la protección. Una mañana sin viento, Malaika cruzó una llanura abierta y se unió a una pequeña manada de antílopes que pasaba. Lo hizo sin mirar atrás. Enfalme la siguió con la vista, su melena quieta bajo el sol, como si el aire hubiera decidido no soplar para no interrumpir el momento. No rugió. No caminó, solo la miró hasta que su silueta se disolvió en la distancia. En ese silencio hubo una despedida más profunda que cualquier palabra, la aceptación del destino, la madurez del amor que suelta sin exigir retorno. Los días siguientes fueron extraños para el león. El espacio que antes compartían se sintió inmenso, vacío. Enfalme vagó sin rumbo, cazando poco, descansando menos. El eco de sus pasos parecía preguntarle qué hacer con tanto silencio. Pero dentro de él, algo había cambiado para siempre. No era la soledad de antes, no la del exilio. Era una soledad limpia, que contenía gratitud. Había conocido la ternura y eso bastaba. Ya no era solo un sobreviviente, era testigo de un milagro. Mientras tanto, Malaika prosperaba. Se adaptó a la manada con una facilidad sorprendente, como si hubiera estado ensayando toda su vida ese momento. Su fuerza, su rapidez y su instinto de alerta la distinguían del resto. Había aprendido del león más que de su propia especie. Cómo escuchar el viento, cómo leer el peligro antes de que llegue, cómo no confiar en el ruido, sino en el silencio. Enfalme había dejado en ella una herencia invisible, una sabiduría que ningún antílope llevaba en la sangre. Una tarde, desde la distancia, Enfalme la volvió a ver. Malaika corría entre la manada viva y libre, la piel brillando bajo la luz del atardecer. Por un instante, el león creyó reconocer la cría que había protegido. Pero ya no era ella, era algo nuevo. Algo que había florecido del milagro de haber sido amada por un enemigo. Enfalme no se acercó. Se limitó a observar, mientras el viento le devolvía el eco de las pisadas de Malaika, como si el universo mismo le confirmara que su misión había terminado. El viejo león continuó su camino hacia el norte. La ausencia de Malaika se volvió un silencio tangible en la vida de Enfalme.
Ya no había pasos pequeños siguiéndolo, ni miradas confiadas que buscaran refugio en su sombra. El viento que antes traía el olor de la cría, ahora solo le devolvía polvo y soledad. Pero esa soledad era distinta, no pesaba, no hería, era una herencia. En ella, Enfalme encontraba algo que nunca había sentido antes, una paz extraña, casi humana, como si hubiera cumplido con un propósito que ni siquiera comprendía del todo. Cada noche, mientras la sabana respiraba bajo las estrellas, el león repasaba su propia historia sin saberlo. Recordaba los días de juventud, los combates por territorio, el rugido de sus rivales y la desesperación del exilio. Todo eso ahora parecía remoto, irrelevante. Había pasado una vida luchando por dominar, por imponer fuerza, por sobrevivir a cualquier costo. Pero Malaika le había enseñado algo que ningún rugido había podido darle: la sensación de que proteger también puede ser una forma de reinar. Aún así, el instinto seguía allí, escondido en la sangre, rugiendo bajo la calma. En las noches de hambre, Enfalme salía a cazar, y cada vez que veía un grupo de antílopes, su corazón vacilaba. No sabía si debía atacar o apartar la mirada. Era una guerra interior que lo desgastaba más que cualquier batalla física. Cazaba cuando debía, pero no con la misma pasión. La presa ya no era enemiga, era reflejo. Y en esa contradicción se consumía su fuerza, como si la naturaleza lo castigara por haberla desafiado. Los años comenzaron a marcar su cuerpo. Su melena perdió el brillo, sus patas se movían más lentas, pero su mirada seguía intacta. Los otros leones lo olían desde lejos y evitaban el enfrentamiento. Había algo en él que imponía respeto, algo que no era solo tamaño ni cicatriz. Era el peso de una historia que la sabana parecía conocer. Algunos lo llamaban el guardián de las crías, otros el león que no cazaba antílopes. Y aunque nadie comprendía el origen de esos rumores, todos sabían que había verdad en ellos. Un día, mientras descansaba bajo un baobab, Enfalme escuchó el sonido familiar de una manada de antílopes acercándose al arroyo. Abrió los ojos con esfuerzo. Entre los cuerpos que pasaban, distinguió uno que se movía diferente, ágil, firme, con una marca clara en el costado. Era Malaika. No necesitó acercarse, ella también lo vio. Por un momento, los dos quedaron inmóviles, separados por unos metros y por un océano de tiempo. Enfalme bajó la cabeza lentamente en un gesto de respeto. Malaika, sin miedo, dio un paso hacia él y luego otro. El viento sopló entre ellos, llevando consigo la memoria de su antiguo vínculo. Luego, ella se alejó con su manada y el león, satisfecho, cerró los ojos. Esa noche el cielo se tiñó de un azul profundo y los sonidos de la sabana parecían más suaves. Enfalme sintió el peso del cansancio en sus huesos. Se recostó bajo la luna y por primera vez no pensó en sobrevivir al amanecer. No había miedo ni soledad, solo una certeza, que su vida, marcada por guerras, había encontrado redención en un gesto de ternura. Los rugidos que habían estremecido territorios enteros se desvanecían ahora en un suspiro tranquilo. A la mañana siguiente, los buitres volaron alto, pero no descendieron. Los chacales merodearon, pero no se acercaron. Algo en el aire parecía sagrado. Enfalme yacía en paz, su melena movida por el viento como si aún respirara. La sabana entera guardó silencio por unos segundos, un tributo espontáneo a aquel rey que había desafiado sus leyes. En el suelo, junto a él, las huellas frescas de un antílope parecían dibujar un último adiós. Con el tiempo, los rastros desaparecieron, pero la historia sobrevivió. Los pastores hablaron de un león que había cambiado su destino. Los científicos lo estudiaron y la historia de Enfalme y Malaika no murió con el rugido del león ni con el paso ligero del antílope.
Se propagó como un susurro entre los valles, una leyenda que viajaba con el viento, cruzando fronteras, idiomas y especies. Lo que comenzó como un milagro improbable en la sabana africana terminó convirtiéndose en una pregunta que desafiaba la ciencia. ¿Puede un depredador sentir compasión? ¿Puede la naturaleza, tan regida por el instinto, albergar también la chispa de la empatía? Cuando las primeras imágenes de la extraña pareja llegaron a manos de biólogos y documentalistas, el asombro fue unánime. Nadie quería creerlo. Los más escépticos lo llamaron anomalía, los más sensibles, revelación. Los científicos comenzaron a estudiar el fenómeno con rigor, revisando cada dato, cada comportamiento, cada interacción. Y cuanto más observaban, menos comprendían. Empalme había desobedecido un mandato evolutivo: proteger a su presa en lugar de devorarla. No había precedente en el mundo salvaje. Los estudios sobre instinto y conducta se multiplicaron. Algunos investigadores hablaron de plasticidad conductual, otros de trauma emocional desplazado. Se sugirió que la soledad de Empalme había alterado su respuesta biológica, sustituyendo la necesidad de dominio por la de compañía. Pero ninguna teoría lograba explicar por completo lo que había sucedido. La ciencia tropezaba con sus propios límites. El corazón del león había actuado fuera de toda predicción. Pronto surgió una nueva corriente de pensamiento: la empatía interespecie. Los etólogos que siguieron el caso propusieron que, bajo circunstancias excepcionales, algunos animales podrían reconocer el sufrimiento de otro ser, incluso de una especie distinta. No era un cálculo, ni una adaptación, sino una resonancia emocional. Empalme habría percibido la vulnerabilidad de Malaika como un espejo de su propio pasado. En la cría indefensa habría visto al joven león que una vez fue abandonado. En su miedo, el reflejo de su soledad, y en su vida, una segunda oportunidad. El impacto fue más allá del laboratorio. En escuelas, universidades y documentales, la historia fue contada como ejemplo de la inteligencia emocional animal. Las imágenes de Empalme protegiendo a Malaika se convirtieron en símbolo de una verdad incómoda. Los animales no son autómatas guiados por impulsos ciegos. Son seres complejos, con emociones, memorias y vínculos capaces de trascender el instinto. En la mirada de un león había surgido la evidencia de algo más profundo: la capacidad de elegir la compasión. En los círculos de conservación, la historia inspiró nuevos discursos sobre el respeto a la vida salvaje. Si el rey de la selva puede proteger a una presa, decían algunos guardaparques, ¿qué excusa tenemos los humanos para destruir lo que deberíamos cuidar? El caso de Empalme y Malaika se convirtió en un emblema de la coexistencia, un recordatorio de que el equilibrio natural no solo se sostiene con miedo, sino también con conexión. Los leones seguían cazando, los antílopes seguían huyendo, pero en algún rincón del mundo una historia los unía. Incluso los más religiosos vieron en ello una señal. En aldeas cercanas, los ancianos contaban la historia bajo las estrellas, diciendo que Empalme había sido tocado por el espíritu del gran creador, elegido para mostrar que el amor no pertenece solo a los humanos. El león que renunció a su hambre para cuidar de un ángel, lo llamaban. Y cada niño que escuchaba el relato aprendía una lección silenciosa: que la fuerza sin bondad no es realeza, es soledad. La comunidad científica, con el tiempo, aceptó su derrota parcial. No podían medir la compasión ni graficar el misterio, pero entendieron algo fundamental. Más allá de los límites de la ciencia, más allá incluso del polvo y las huellas que se desvanecen, la historia de Empalme y Malaika se convirtió en un espejo donde la humanidad se vio reflejada, desnuda y cuestionada.
porque lo que ocurrió entre ellos no fue solo un fenómeno natural, fue una revelación moral. En un mundo dominado por la supervivencia, un león eligió la compasión. Y en esa elección, el reino animal nos recordó algo que los humanos, en su arrogancia, habían empezado a olvidar, que la empatía es la forma más pura de sabiduría. La conexión entre ambos trascendía las especies, los instintos, los lenguajes. Era la prueba viviente de que la vida, en su núcleo más esencial, busca armonía. En esa sabana bañada por fuego y viento, el amor y la brutalidad compartían el mismo suelo. Y sin embargo, Mfalme había elegido proteger. Su historia enseñaba que la verdadera grandeza no reside en dominar, sino en contener la fuerza cuando el corazón lo exige. Que la realeza, incluso en la selva, no se mide por el rugido, sino por la capacidad de amar sin esperar nada a cambio. Para la humanidad, el mensaje era claro y doloroso. En las ciudades llenas de ruido, donde el poder aún se confunde con el derecho a destruir, la historia de Mfalme se erguía como una advertencia. Si un león, símbolo de ferocidad y conquista, puede detenerse ante la fragilidad, ¿qué nos impide hacerlo a nosotros? La sabana nos ofrecía un espejo salvaje donde la civilización debía mirarse sin excusas. El depredador más temido había mostrado más compasión que muchas manos humanas. El relato comenzó a usarse en escuelas, en documentales, en foros de conservación, pero más allá del análisis o la admiración, despertaba algo más profundo: esperanza. La idea de que la naturaleza, incluso en su crudeza, contiene una semilla de bondad, que la compasión no es una invención humana, sino una frecuencia universal que atraviesa toda forma de vida. Mfalme y Malaika se convirtieron en símbolos de lo improbable, pero también de lo necesario: la coexistencia. En algunos templos africanos, los monjes comenzaron a contar la historia como una parábola espiritual. Decían que Mfalme había sido enviado para demostrar que todo ser vivo guarda dentro de sí una dualidad: el hambre y el alma. Que quien domina al mundo exterior es fuerte, pero quien domina al mundo interior es sabio. Malaika representaba la pureza, la vida en su estado más vulnerable. Mfalme, la bestia que aprende a contener su poder. Juntos, eran la metáfora perfecta de la armonía que la creación busca en silencio. En el ámbito filosófico, pensadores modernos vieron en el caso una oportunidad para redefinir lo que significa instinto. Tal vez, argumentaban, el instinto no sea solo hambre o defensa, sino también empatía evolutiva, un mecanismo tan antiguo como la caza misma. Quizás proteger sea, en última instancia, una extensión del deseo de perpetuar la vida, y si eso es cierto, entonces Mfalme no fue un error de la naturaleza, sino su mejor versión. Cada cierto tiempo, cuando el cielo se tiñe de rojo sobre las llanuras, los fotógrafos y viajeros buscan el lugar donde ocurrió todo. Dicen que, si se escucha con atención, el viento trae dos sonidos entrelazados: el eco de un rugido y el trote leve de un antílope. No es superstición, es memoria. La sabana recuerda lo que la humanidad olvida, que la ternura también es una forma de fuerza, y que el amor, incluso cuando nace entre enemigos, deja un rastro que ninguna tormenta puede borrar. La historia cruzó continentes. En América, Asia y Europa, millones de personas vieron aquel documental que mostraba a Mfalme acostado junto a la pequeña Malaika. Algunos lloraron, otros simplemente guardaron silencio. Pero todos comprendieron en el fondo la misma verdad: que la naturaleza no necesita palabras para enseñar lo que el corazón ya sabe. Hoy, mientras el mundo sigue su curso, el sol se hundía lentamente en el horizonte, pintando la sabana con tonos de cobre y sangre. Era el mismo paisaje donde todo había comenzado, el reino sin murallas, donde la vida y la muerte se entrelazan en un baile sin tregua. Pero esa tarde,
Algo era distinto. El viento soplaba con la serenidad de quien ha visto cumplirse un destino. Allí, entre sombras largas y recuerdos que se niegan a morir, el espíritu de Enfalme aún rondaba, y el eco de su historia seguía resonando en cada rincón del mundo. La leyenda del león que adoptó a un antílope había trascendido el polvo, las fronteras y el tiempo. Se convirtió en símbolo, en enseñanza, en plegaria. Donde antes solo había instinto, ahora había misterio. Donde solo había miedo, ahora había memoria. Los que alguna vez dudaron de la historia terminaron aceptando lo evidente, que el milagro más grande de la naturaleza no es la supervivencia, sino la compasión. A lo largo de los años, los investigadores regresaron a aquella región, buscando señales, rastros, descendientes. No encontraron huellas, pero sí algo más valioso: la certeza de que el alma de aquella historia había quedado grabada en la conducta de los animales, en las leyendas locales y en la conciencia de quienes la escucharon. Enfalme, decían los ancianos, no murió, se convirtió en viento, y cada vez que una cría sobrevive contra toda lógica, dicen que su espíritu está allí, velando, invisible pero eterno. En un pequeño museo de Nairobi se conserva una fotografía. Un león acostado bajo la sombra de un árbol y junto a él una pequeña antílope descansando en calma. No hay texto explicativo, ni nombres. Solo una inscripción en letras pequeñas. Lo imposible ocurrió aquí. Los visitantes se detienen frente a ella en silencio. Algunos sonríen, otros lloran, porque intuyen que no están viendo solo una escena del pasado, sino un espejo del alma, la posibilidad de bondad incluso en los lugares más feroces del mundo. La historia de Enfalme y Malaika enseña que el amor no necesita ser comprendido para ser real, que proteger es una forma más alta de poder, que las reglas del universo no están escritas en piedra, sino en decisiones. Y que, incluso en la selva, donde el rugido gobierna, puede florecer la ternura sin pedir permiso. El rey que una vez reinó con garras aprendió al final que la mayor victoria es la de quien domina su propio instinto. Con el paso del tiempo, su historia inspiró movimientos de conservación, campañas educativas, poemas, pinturas, películas. Pero nada logró capturar por completo la esencia de aquel vínculo, la pureza de un momento en que el depredador eligió cuidar. Esa fue la semilla de algo que trasciende especies y eras, la prueba de que el corazón no pertenece a la cadena alimenticia, sino al misterio de la vida misma. Y así, en las noches tranquilas de la sabana, cuando las estrellas arden sobre el polvo y los sonidos se apagan, los guías aún cuentan la historia a los viajeros. Hablan del león que rompió las reglas del mundo y de la cría que lo convirtió en leyenda. Dicen que si el viento sopla suave y las acacias se inclinan, es porque Enfalme aún vigila, recordándole al universo que la bondad también tiene colmillos. En la distancia, un rugido se pierde entre colinas y el eco se mezcla con el trote ligero de una manada. Nadie sabe si es verdad o mito, pero quien lo escucha siente lo mismo, una chispa de fe, un estremecimiento que confirma que la naturaleza todavía guarda secretos que ni la ciencia ni el tiempo pueden explicar. Así termina esta historia, pero no